Big up Crosses TV. Crosses TV. You're a blogger, you don't want to know. You just listen and record. But what mi a seh, Harry, come and meet the two of them together. See Crosses TV there. Wicked Crosses TV. Crosses TV. Boy, yuh don't like mi. Like mi bloodclaat know yuh. Mi know yuh, gyal. Yuh not even know. Yuh didn't know mi, yuh never call my name. That one. Yuh gwaan, 'cause when yuh argue with Tuffy, the only thing Tuffy Nah argue with no big stone. The only big stone mi waan argue with is the big stone weh Patrick live under. 'Cause I want to go to Bikini Bottom. I want a Krabby Patty. Yuh nuh want a Krabby Patty? Mi can't live without it. I want to taste it. No, the way SpongeBob can gwaan over Krabby Patty, mi haffi taste it. Nobody never seh dem nuh like yuh, Crosses. Who seh so, Crosses TV? A war boat mi nuh like, a war boat a tell lie. Mi seh mi like yuh and Bagga Bagga, Crosses. A who call mi name to Crosses TV? Why mi a tell yuh this blogging thing a very mix up and hard. And mi nuh know how long mi a go can blog. Mi nuh know. Yuh get frustrated already? It too quick, man. Yuh supposed to have some tenacity and some I don't business what dem waan chat bout mi seh. I don't know dem from nowhere. Dem chat till God come. Mi just waan know when dem a class mi fi deh deh so mi can record. Mi nuh business. Candy, yuh teach mi how fi nuh Yeah, but I'm so unbothered. Yeah, like, I don't give a fuck. I don't give a fuck. I don't give a fuck. Yeah, mi nuh give a bloodclaat shit. Unbothered. I'm here to laugh and skin my teeth dem. Yuh nuh hear one loud noise? Yeah, like yuh have No. Where yuh seh, Queen Bless? What more? Let's show you. But mi phone dead to rasclaat, and mi just text mi man fi come have sex. So early? Yes, ma'am. Yes, Lava. Yuh never have daytime sex. Who ever have sex? Bagga Bagga? Yeah. Yeah, no, Bagga Bagga have man. Of course, have man. Seh man, everybody pon IG have man. Mi nuh mix up, mi just watch mix up. Every girl pon yah have dem man. Weh yuh really bloodclaat feel like? So the girl dem nah fuck, nah, nah. Come on. Everybody a use up dem tun tun. Alright, alright, Lava, 'cause mi know seh yuh hear bout gyal a fuck, yuh get excited. Alright, Lava. Alright, use the clip, Candy, use the clip. Allow me. Leave me alone. Lava like yuh gyal nah fuck, she a gyal fi fuck. Lava seh gyal fi fuck, dem a fuck. Fuck to the fucking fuck. No, no, dem a save up. Yeah, well, no, all of dem nah fuck argument deh with Lava. Unu better use up unu pussy. And a mek it turn all up fight for unu. But yuh can't use half the pussy, bro, because what happen if God want yuh come back with some of the pussy fi get inna heaven? Well, I guess some people are just a go a hell. Mi nah ask. Nuff a dem gyal, like, nuff have pussy fi go a heaven, dem nah see God face. 'Cause when God seh, two eyes, check. Two ears, check. Nose, check. Left and right side, please and thanks. Check. When God seh two titty, check. When God seh vagina, what happen? Where the vagina deh? Where yuh pussy deh weh mi give yuh? Or yuh come back to mi without none? Mi haffi save mi little front for when mi go back to God. No, mi love. I'm a believe in a afterlife, yuh know. So mi haffi save likkle pussy fi afterlife. Mi cyaan go inna mi afterlife as a empty pussy gyal. Yuh mad? Nobody nuh want mi down a hell. Just in case yuh come, yuh reincarnate. Mi a tell yuh, mi come back as a big pussy gyal. No, mi love. No. Mi don't want come back as a big pussy gyal. So mi a live life the right way. Lucky mi soon gone a Publix, mi a look for a sandwich and some chili. Mi nah cook. The wicked Karen, the Karen. Karen, Karen, the people dem tell mi seh yuh rub mi all. Hey. Mi go jump down, Karen, Karen, come. Rub and make a rubbing chart. Karen, come here. Karen, come up here. Come, Karen, come, mi gone. But yes, Karen gwaan. Mi a go mi bed. I'm tired. Oh my God. Karen, mi seh put on show. Yuh know mi need fi watch it. Mi want one pop bag of popcorn. Yeah, man. Karen, show us something fi watch. Papa, mi a go bed. Yuh know seh I'm not doing it. Nana, I plead the fifth. Is lie. Dem is telling. It's lie. Right, mi hear seh it on YouTube, mi get the link. Mi hear seh come out like professor yuh are. Mi a, Nana, right next to your name, mi have good gyal. Is lie mi a tell, Candy? All right, Puss, good night. Night, pussycat. Mi put good gyal right next to Nana name. Yeah, because Nana, she gone to her bed. Hello, good night, Karen. Bless the name of Jesus. Of the Lord. God a God. What happened? No, yes, on my list, on my chart, on next to him, I said, good gyal. Nana proper, good. Yeah, yeah. The people dem tell mi seh, Karen circle mi name. I seh, yuh see she, best old. Yuh see best old Nana. Yuh see nice old Nana. Yeah. But don't know, of course, Brandon again. Here, just love him now. A true, because mi tell him fi done. A true, your brother. My bad. But now mi tell him fi done. 'Cause mi nah go tell a lie. I was embarrassed. I'ma call him and class him because mi did tell him seh fi stop. And then mi gone a mi bed and mi wake up, mi get screen record. I was sister, sister the one soon. So mi seh, why mi wait till mi wake up? Mi call Susie, I call somebody and just squash it off the air. And mi tell her seh I don't want to argue with females. I don't like it. 'Cause mi buss it pon bwoy weh cuss woman, yuh know. Mi buss it pon bwoy. Puss call mi and tell mi seh, a rubbing gwaan and I must not come back. Come cuss. No, no, Lord Brandon. Lord Brandon, just Brandon, Lord Brandon out tight. Leave Brandon out tight. Just him alone. Him bagga bagga, but just leave him out tight, please. Mi a beg yuh. And tell Soupy Susie too. Nadine Brooks. Alright, mi a go ask Susie fi no bother, no rub Brandon. But Puss seh mi nuh fi come back or rub nothing. Mi must behave myself. Yeah, and him nuh like mi, yuh know. Mi seh mi want fling a black, mi want yuh fling a black under Puss and foul, yuh see. Fi tell mi seh chat mi a ramping shop. But a so it go. Sometimes I know who yuh like, yeah, who yuh like, yuh know. A so it go. Right, that's all. Yeah. And everybody a go like yuh. That's all. It a mad dem who mi like. Dem dead. Dem lucky. A who yuh like? Mi love Diary. Diary, mi love Diary. And mi love Candy, and mi love Puss. Every time, it kill dem. Okay, okay. Mi like dem too. Me too. Yeah, people dem nuh like we out here, sir. Yuh see when time mi, yuh see when time, yuh see when time mi did, when mi used to cuss out back in the day on Facebook, Puss mek mi feel normal to get up every day and cuss. So mi like Puss, 'cause Puss do it, and mi sister a mad, mi mad and mi alone. So Puss give mi, yeah. That's why mi like puss, 'cause puss seh rubber dub right through 40 day, 40 night. She retire, girl. Auntie Puss retire. What? Yeah, right. And that she just calm down who she want calm down. Then she deh pon people live a talk bout rub dem out. Mi seh, half a weh di puss come pon mi live, but Nana, leave all vengeance to God. Leave all vengeance to God. Mi see puss deh live and go over deh. Mi hear puss a seh, who seh mi pussy big? Who seh mi pussy? Mi seh puss done now. Yuh nuh tell mi fi done last night and leave vengeance to God. That's terrible. Yeah. That's why mi nuh want hope, mi nuh want hope cuss puss or rise back puss, 'cause puss nuh know di word stop or done. Thank you. Some a dem gyal don't know rubber dub, but when bloodclaat cheese and puss a war, cheese a bury puss and puss a bury cheese. Dem know Cheesy Blase who? Girl. Girl. When Cheesy Blase go mek di funeral program fi puss. Mi seh Number 5 Cemetery has not been the same since. Yeah. Cheese bring some bag a people, 'cause di cemetery mek her shirt and button. Weh dem know bout rubber dub? Nothing. Eh? They said Toy Spend has not been the same, and neither has Number 5. I thank you. Hey, Cheese a mad woman, yuh know. Cheese a mad gyal, but mi haffi give her a rating. Dem seh puss too. 'Cause, hey, yuh know weh used to funny? When puss dem used to war, yuh know, when puss a war wid di whole a dad and everybody, yuh know. And puss put on her batty ride and come on live and seh, "Woi!" Wah, she just a wine and a gwaan, "Woi!" I mean, seh, wah did a woman yah watch puss? Mi authentic body. Yeah, I mean, I go tell her, mi nuh care who a vex, mi give it to Dan too. Dan seh rubber dub. No. Mi see Dan at work already, a whisper rubber dub here, Dan, wait till mi bloodclaat go pon mi lunch. Wait till mi go. Yo, I can't, brother. Mi haffi give it to Dan. Oh, yes, sir, man. When mi see Dan go live, man. What? Mi haffi laugh. Dan used to kill we with the bloodclaat. Yuh know, mi used to like when she seh, understand. When she seh some gyal a wriggle. Yeah. I love you. Wriggle diggle do. Some gyal a wriggle, oh, go. Wriggle diggle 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 do. Some gyal. But another proper, yuh know. Yuh know seh she love, she used to love yuh. Mi nah lie. Dan a mi get, hey, Dan a one big woman. Mi a tell yuh seh Dan come fi fight mi already. Yuh never hear bout dat? Yes. Mi seh mi a come from one basement one night. Mi nuh know, but mi deh so mi a drink some whole heap a champagne. 'Cause mi seh mi a drink champagne when it was the green bloodclaat bottle nectar. Yeah. And mi inna one basement a gym. Mi nuh haffi, mi a never come pon dis come brag. Mi broke and hungry and a look something. Yes, my love. I am like big stone, but I bed. I bed. Okay, but yeah. And mi seh mi come, yuh know, and mi under mi liquor, yuh know. Mi nuh member if mi push Dan or what. But mi know seh Dan push mi. So mi go so and ease her off Dan, 'cause Dan short, yuh know. And mi have on mi heels, even though mi not so tall without it. So mi ease up Dan. So Dan, like, mi see Dan a gwaan, but mi nah pay dat mind. Mi walk gone which part, whole a mi likkle friend dem deh. It's when di party done. Dan, when di light turn on, Dan come tap mi pon mi shoulder, Candy. Nana, outside. So mi a seh, what to dat woman yah? And mi under mi liquor. Mi seh mi under mi liquor. And mi a seh, what to dat woman yah? But memba seh, mi and Stacy a friend. Mi know Dan know mi from mi a likkle gyal, mi and Stacy a friend. And mi and Wendy, when Wendy, dem time Wendy deh pon Flatbush, mi and Wendy a friend too. So mi a seh, yo, look how dat woman yah want mi and Stacy mostly, 'cause yuh know everybody know Stacy a di peppery one, yuh know. She a go defend her auntie. So mi a seh, why dat woman yah want mi and Stacy war? Yuh see when mi a walk out a Patch Palm Tree? Yuh ever watch dem show deh? Yuh see dem likkle white pickney deh still a go fight after school, and when yuh come out a door, one somebody inna di middle and a big circle a wait pon di next person. Oh my God! Dat inna di middle. Everybody knows that. I want to come out, yuh know. I want to come. When mi a tell yuh seh di 67 precinct party wagon, we a go fit di whole a we one time, bring we down a Bookings, park up right deh so, yuh know. And mi a come out here, Dawn come, Nana. Nana, what a bloodclaat. Mi seh, Dawn, go weh. Dawn, go weh. No, mi seh mi haffi run, Dawn. I was crying out. Mi see her di next night again. She see mi at di party. She a come in, mi a come out here, and mi tell yuh this. Mi seh, Dawn, leave mi alone. Leave mi alone. Jim get her turn back for, yo, we don't know gangster that, Dawn. Dawn, Dawn terrible inna real life. Mi seh mi a cry. Dawn. Dawn come fi fight mi, my love. Dawn seh outside. Outside. Mi like how she come tap yuh pon yuh shoulder and seh, "Oh." Yuh know when party come in, yuh stand up a conversate, yuh friend dem a conversate, mi stand up a conversate, and woman come tap mi pon mi shoulder, real badness. Outside, Nana. Yo, mi can't bother. A Dawn, Dawn piss mi off, man. Mi never waan disrespect Dawn fi argue wid Dawn. Everybody know seh mi rate Dawn. But a true Dawn never listen to mi, 'cause mi and Dawn a come from dem time. So when mi call her, mi seh, "Dawn, nuh bother add nobody pon nuh live. Just dead that." Because look how yuh see it turn out, though. Alright. I told Dawn not to add Hope pon di live. So she just piss mi off, because if Dawn did call mi and seh, "Nana, build," mi da, di respect weh mi have fi her, mi da build. So why, yeah, as what, she bigger than mi, she older than mi, mi can't tell her seh fi build? And that, yuh know, mi and Dawn never have nothing else. Dawn a one big woman weh she nah pass mi a road. Is that, yuh see, Hope? Hope never like mi. But yuh see, Dawn, Dawn did like mi, 'cause memba from mi young, mi bagga bagga and Dawn born bagga bagga. Dawn number inna mi phone store as Dawn Weh Nuh Done. A so mi store a come back. Dawn Weh Nuh Done. Yeah. A mi likkle big woman friend. So when Dawn over Kartel, we nuh over deh, man. Dawn over Lava, man. A we over deh wid Dawn. A cheer and bloodclaat Dawn, a house team Dawn. So now so mi nearly end up inna she and Tani war. 'Cause true mi come pon Dawn live, Mr. Bud reach pon Tani live. Yeah, and gwaan like she di one di tag team, Mr. Bud. I can't bother now. But mi never feed di night though, 'cause mi and Tani did talk bout it, 'cause mi like Tani too, yuh know. Tani a one next bagga bagga, yuh know, man. Weh yuh seh? When yuh see Tani a come. Tani. Not a proper. Oh, Tani a mi gyal. Not proper boy. Tani a mi gyal, mi did feel it. So Tani, mi couldn't even post. Yuh know seh a true. One thing weh Kim seh, last year dem time, di whole a we did inna Hope party. Di whole a we, mi, Kim, Brandon, Hope, Tani, di whole a we. Dat mi a tell yuh. Our life fuck up. Mi a tell yuh. And people still nah see and wake up and stop. Yeah. Mi seh here today, not necessarily tomorrow. Yeah, man. I see all this cussing a gwaan, if something happen to somebody, 'cause dem a go feel it, yuh know. They're gonna feel bad. They're gonna feel it. 'Cause today when mi see di police dem a come, mi a seh, "Watch out now," 'cause mi know di one Brandon him, yuh know. As much as yuh nuh tell mi nuh call him, mi mute mi phone and start call him. Mi tell him seh nuh bother wid it. Mi seh, as soon as mi log on and Park can look, mi see Kim and di police. Jesus Christ, a gwaan. Dem seh nuh send no police, 'cause NYPD nuh like black people and black man. Good night, I don't know why we ladies. Not stop. Good night. Night, night. A who a seh good night? Papa man, mi a go sleep. Oh. Oh, Munchie? Mm-hmm. Good night, Mama. Night, guys. Tomorrow. Bless up your nice clean self, Munchie. Right, sure. A nuh true, mi bredda. Boss. So dem kill di bwoy weh deh pon di train. Well, which part we live very racist, yuh know. In America, it's very racist. And I know 75th Precinct. Remember Sean Bell? Who? Di Jamaican guy weh dem did kill while he was, him did deh, Di one that kinda crazy? No, di one weh did, like, him night before him wedding or something like that. Oh, yeah, Sean Bell. Mi nuh forget that. Mi nuh afraid of police and black man. Dem, but mi nuh care fi dem. No. I don't see those things here in Canada. Once mi see dem, I